Mae'r cymorth fi wedi cael yn ystod y cwrs gyda supervisors fi wedi bod yn adferchog. Mae'r darlithwyr yn wych. Chi fynd lan yn hawdd iawn i ofyn cwestiwn neu jyst i siarad am wahanol agweddau o'r pwnc. Os ych mae eisiau help arnoch chi fel gweud gyda careers, gwneud CVs, mae rhywun a'i helpu chi. Mae'r brifysgol wedi bod yn wych. Mae wedi cefnogi fi o'r application stage all the way drwad i'r cwrs rwan. Mae'r staff administrative sgynnom yma wedi bod yn wych efo helpu ni efo unrhyw gwestiynau sgynnon ni ac mae'r tiwtoriaid yn barod i ateb unrhyw gwestiwn sgynnon ni. Mae gennau i ddipyn o'n nhw. Mae hwnna'n gefnogol, mae'n eitha handi hefyd bod fi'n siarad Cymraeg ac yn gwneud modiwlau Gymraeg achos maen nhw'n rhoi bach o bres i chi yn ychwanegol. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol sy'n cael ei sefydlu llynedd yn ddefnyddiol iawn ar gyfer hwnna hefyd. Maen nhw'n annog y brifysgol a gwahanol adrannau i sicrhau bod y darpariaeth Gymraeg yn dda.